Mui buenes y bienveníos y bienveníes a un nuevu capítulu de La Cla Invisible. Güei tamos na llocura de Mieres pa falar de Lo que saben los árboles, de María Fernández Abril, poemariu editáu por Trabe. María ye doctora n'Investigaciones Humanístiques por la Universidá d'Uviéu. Ganó premios lliterarios como el novén Concursu Lliterariu de la Universidá d'Uviéu, con Una línea en la pared. Esti ye su primer poemariu. A traviés del yo poéticu, bilingüe, ente castellán y asturianu, el yo poemáticu amuesa la esperiencia d'una vida que comparte los raigaños con el mundu y que mira más que ve, escucha más de lo que oy. Esti ye'l motor del yo poéticu, qu'alienda de lo ayeno, pero tamién vive de lo propio. Voi lleer unos versos de uno de los sus poemas que diz que esto, amor, ye broma, dígolo daveres mui en serio.